Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Ketiga, salat di atas tempat yang suci. Nah, jadi sembahyang harus di tempat yang suci, termasuk pakaian semalam sudah. Hamba senang melihat petani sholat di atas galangan sawah. Nah, jadi punya ada orang bahuma sembahyang di atas galangan sawah, pahumaan mahimung benar. Nah, pinta. Mengapa gerang? Karena tanah itu igat ujar kita, suci ujar agama sama itu. Jadi kadeda alasan orang di pahumaan kada sembahyang. Ulun guru hendak sembahyang ya licak tuh kadeda alasan. Karena tanah itu adalah suci. Karena kan sembahyang di atas tempat yang suci. Tanah hukumnya suci. Nah, nelayan sholat di atas sampan. Nelayan tuh orang cari iwak lah, cari iwak. Nah, sembahyang di atas sampan, di atas jukung, mahimung banget. Cuma ingatakan sembahyang di atas jukung tuh ingatakan jukung tuh bujur-bujur menghadap kiblat. Jadi penanjak dibuka, dijarat talinya di belakang, dijarat lawan tali ulang. Pinta. Jangan kada sing jaratan larut kena. Ya nang salah kiblat. Kada maunya. Jadi sembahyang di atas jukung tuh langkar benar. Pinta. Mun ada supir truk, supir batubara sembahyang di dalam bak batubara itu mah langkarnya supir. Itu barangkali wali tuh supir tak. Insyaallah wali. Karena wayah ini kayaknya buntung nang kita akhir-akhir zaman ini nah munya tegawi nang wajib tuh kayaknya wali sudah. Bujuran. Wah sembahyang kawan lah. Wah wali nih. Kan kayaknya dintu ini jadi punya sembahyang tuh wali. Padahal sembahyang tuh wali kada wali sembahyang. Jangan mana hajut, baca Quran, sedekah sekian banyak, puasa sunat. Nah, itu oke, itu takrif wali kalau orang bahari. Wayah ini kita jangan menggawi sunat, menggawi wajib aja dipedahkan wali sudah. Saking orang kada pak ibadahnya wayah ini dah. Ya Allah. Nah, itu tak. Saking tak. Jadi punya ada orang sembahyang, masya Allah. Oh sembahyang kawan jadi wali sudahlah jaran. Padahal wali kada wali sembahyang. Jadi kayaknya wayah ini muntagawi nang wajib wali sudah titelnya. Rinta. Cuma kawan bang mangkat. Melantiknya kawan. Nggih, itu kada sah gitu. Cuma nang ulun sahid sama ini wayah ini nang wajib yang tagawi untung bener. Untung bener bang. Sawat kawan madakan wali sawan. Nah jadi tukang di atas sampan gitu. Dan tukang rumah sholat di atas tanah karena pekerjaan mereka tiada menegah ibadah. Nah dinta. Mudahan kita jangan tertinggal sembahyang 5 waktu. Amin ya Allah. Jadi kadada alasan tilasan nang igat licak tuh, kadada alasan di atas jukung guru igat, kada udah. Pokoknya di mana aja kita sembahyang, nggih soh. Ada hadis Nabi. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi Muhammad, ju'ilat liyal ardu tahuran wa masjida. Artinya dijadikan untuk umatku. Nggih, li aslinya aku, maksudnya untuk umatku. Akan bumi akan mensucikan tuh seret. Kalau pian pulpen lit tayamumi untuk tayamum. Nah berarti tayamum itu adalah khususiyat umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Khususiyat umat Nabi Muhammad, berarti umat-umat sebelum Nabi Muhammad mereka kada kawa bersuci illa bilma kecuali dengan air, ya kah? Nah, jadi umat bahari kada kawa bersuci kecuali dengan air. Berarti munnya kada ada air selesai. Kalau kita umat Islam, umatnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam,
di mana yo untungnya sama ini mun kadeda air kita kawa tayamum menggunakan tanah. Inilah dalil tanah itu suci dan mensucikan. Berarti boleh aja sembahyang belukop di atas tanah. Kita melihat waktu sembahyang di Masjid Haram di Mekah, mudahan kita umrah haji berdataan, amin ya Allah. Jadi untungnya Arab orang entah orang mana katulah orang hirang tuh lah, entah orang Pakistan kah orang apakah, inya sembahyang tuh kada bisa sajadah. Kalau kita jamaah Indonesia kita tulak tuh bisa sajadah. Jadi sembahyang tuh punya tak keluar pada Masjid Haram itu tak ke aspal, tak ke jalan tuh kita masih pakai sajadah. Bubuhan Arab tuh nya hirang tuh kada dilukupinya pang aspal tuh. Apa banyak tahi burung dera. Kita nang besajadah aja baunya tembus ke hidung. Bulukup tak menyetahu umrah tahu tak? Inya tuh dilukupinya tuh. Guru aja kada najis belajar. Nah, barangkali nya mazhabnya lain mazhab Imam Syafi'i. Ya Allah untunglah. Nah, karena di dalam kitab apalagi mazhab Maliki, binatang yang boleh dimakan itu tahinya ada najis. Maliki lah, lain Syafi'i lah. Nah, cuma jangan salah paham. Oh, berarti tahi ayam jar bolehlah dilumo, jangan melumo tahi ayam kan. Tahi ayam itu najis. Kita Syafi'i katakan anu aja supaya jangan mengiktirat dia mun ka Makkah itulah. Lalu ada orang diga kita sembahyangnya kada sing sajadehan di aspal tuh apa? Di aspal tuh burung deranya bahira macam-macam itu. Orang menimbai umpan di situ. Bahiranya di situ. Wah talukupi pangnya sembahyangnya. Nah, kalau kita masih apik kenapa tidak bisa sajadah? Nah, itu apik masih kita masya Allah tabarakallah. Nah, jadinya dahinya di tanah di aspal tuh bangnya. Jadi oleh karena itu tanah itu hukumnya suci. Nah, dan tempat sujud wa masjidan. Ada kalau wa masjidan. Nah, tempat sujud berarti kawa diulah tayamum, yang kedua kawa diulah tempat sembahyang. Beda dengan umat terdahulu. Umat baharijar kada boleh sembahyang ila fil kanisah kecuali di dalam gereja. Dintanya kada sah sembahyang mun kada ka gereja. Umat Nasraninya ka umat Yahudinya ka. Jadinya kada sah sembahyang kecuali di dalam gereja. Adapun orang Islam tahfifan lil muslimin di mana haja begana mun sampai waktu sembahyang. Sekalipun di atas jukung, sekalipun di atas gelangan pahumaan, sekalipun di atas samin. Mudahan paham insyaallah. Jadi kadeda istilah kada sembahyang. Nah, jadi inilah keuntungan umat Nabi Muhammad. Jadi bertayamum, ya kala baudu, ya kah di dalam masjid, atau kita musafir di luar masjid, munya sampai jamnya kita kawa sembahyang. Jadi kadeda istilah kada sembahyang. Apa ulun lihat di dalam kitab hadis lah ada 5 keistimewaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada 5. Ini satu aja nya, 4 lagi sisa. Yang pertama Nabi Muhammad itu dilebihkan pada nabi-nabi yang lain. Hatta Nabi Ibrahim, hatta Nabi Musa, Nabi Isa, hatta Nabi Nuh, ulul azmi. Nang apa dilebihkan yo? Ada 5. Yang pertama Nabi Muhammad tuh diunjuki Tuhan jawami'il kalim. Mempunyai kalimat nang indah, nang bagus yang menyentuh. Nabi Muhammad tuh buntungai munya bepandir, memberi kesan di hati. Kalau bahasa ulun sama ini, munya mendengarin Nabi Muhammad tuh sekali aja umpat duduk pengajian, insya Allah nyanyat. Itu pang keistimewaannya Nabi Muhammad tuh. Nangapakah pembuntungan sidin tuh lah, munya mau duduk mendengar orang sanang. Inta sanang orang
Dintu tenang diharaakan oleh Abu Jahal. Ketika Nabi Muhammad dakwah di Mekah, Abu Jahal lawan kakawanan Abu Jahal itu bu untungnya behadang di simpang 3. Umpama simpang 3, kan ada simpang 3, ada simpang 4. Ya Allah, dijaga tuh bang. Ikam kemana? Kemana Muhammad kah? Belik. Ikam jangan mendengari Muhammad. Ikam kena masuk Islam. Ikam kena sihirnya. Abu Jahal ini sadar karena punya mendengar pandir Nabi Muhammad berislam. Itulah keistimewaan mukjizatnya Nabi Muhammad. Di dalam Al-Qur'an, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Itulah keistimewaan Nabi. Yang kedua Bu Untung, keistimewaan Nabi Muhammad itu Bu Untungnya nusratullah alal ghuzwah. Allah menolongi di dalam peperangan Nabi Muhammad. Bahkan di dalam kitab itu perjalanan 1 bulan sudah Allah limpar di hati musuhnya Nabi Muhammad takutan. Jadi ulun lihat di dalam sarah hadis mengapa sebulan tuh gaya ya. Karena Nabi Muhammad itu kadada orang yang sarik lawan Nabi kecuali yang paling jauh Syam. Siapa Syam? Raja Hirakla. Di mana? Di Syam Raja Hirakla itu ya Hercules itu paling jauh karena perjalanan ke mana ke Syam itu kan perjalanan dari Makkah 1 bulan tinta sebulan perjalanan berarti kan kada sawat sebulan ya. Oleh karena itu Nabi itu kada bisi musuh kecuali musuh itu jarak perjalanannya di bawah 1 bulan. Artinya sama ini belum lagi berjalan sebulan menunti Nabi Muhammad sudah lidup takutan. Jadi Raja Hirakla itu termasuk kadawani perang lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perang apa ngarannya tak? Perang Tabuk tahun ke-9 Hijriah itu perang terakhirnya Nabi Muhammad. Imbah tuh kada lagi perang Nabi kita. Imbah bahaji Nabi bulik bahaji meninggal. Itulah peperangan yang paling jauh ngarannya perang Tabuk. Nah, perjalanan hampir kurang pada sebulan 2. Yang ketiga, apakah keistimewaan Nabi Muhammad? Nabi Muhammad Tuhan halalkan ghanimah. Sebelum Nabi Muhammad, nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad mendapat harta peperangan dikumpulkan di selukut. Ada halal duitnya, ada halal. Adapun Nabi Muhammad dengan umatnya harta ghanimah hukumnya halal. Anu pundukan yang mengaji bejuri lah, yang mengaji bejuri, yang mengaji Fathul Mu'in. Ulun paling senang ghanimah itu diarti harta peperangan. Ulun kurang tenang kalau diarti harta rampasan. Nya ada diarti harta rampasan ya. Kalau kita artiilah ghanimah tuh harta rampasan, seakan-akan Nabi Muhammad merampas. Ayo pang kita belajar bahasa talambut sedikit. Lagi dulu kita belajar ghanimah tuh kan harta rampasan ya. Anu rampasan tuh dicoret harta peperangan ya. Jadi harta peperangan lebih ilok daripada harta rampasan. Kalau kita padakan harta rampasan berarti kaina orang kafir mendengar, wih, berarti Nabi Muhammad merampok. Bagiannya harta rampukan, bagiannya kada bagus. Harta rampasan aja kada bagus. Tadi ini bujur kita cari bahasa kira-kira kita beradab lawan Nabi Muhammad. Lah, jadi nang langkar itu ghanimah jangan diarti lagi harta rampasan. Ulun paling senang mengarti harta peperangan. Hukumnya halal. Halal. Sebelum Nabi Muhammad ada halal. Dibakar, diselukut. Guru nang kambing bang, kambing, umpama sapi, umpama unta. Nah itu di kitab itu Nabi aja yang kada halal. Adapun umat Nabi halal. Cuma kalau duit, harta, Nabi kada halal. Kalau umat Nabi Muhammad halal kedua-duanya. Nah itu 3 sudahlah. Kemudian yang keempat kita deh kisah tanah kawa ditayamumi, tanah kawa dilukupi sembahyang ya kah? Adinta. Yang kelima
kelima di antara keistimewaan Nabi Muhammad diunjuki Tuhan syafaat. Mudahan kita dapat syafaat Nabi, amin ya Allah. Anu kita jujur aja, nalah jujur aja. Anu ada kalau tuh yang maulid al-habsi syairnya nang ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wad daraji. Ada kalau hujjatun najat. Nabi Muhammad itu hujjah kita. Kita nih beramal cuma amal kita ulun yakin sedikit. Bujur ada. Kita nih beramal cuma amal kita sedikit. Satu. Kata-kata sedikit itu napa yuk? Paling nang wajib. Sunatnya mengulir juga. Sanonoh menyunat ada banyak kayak orang bahari juga. Nah, jadi kita ibadah sedikit sudah. Nah, yang kedua, pulang nang kedua, nang sedikit tuh pulang kita kada menjagai. Masuk kada menjaga itu apa? Bercampur riya, bercampur sum'ah, bercampur ujub, bercampur. Nah, paham ya kalau buntung lah. Jadi buuntungnya kita merasa nggih menghadap Allah ke negeri akhirat, ilmu rasa kada tabawa nah. Amal ibadah rasa kada tabawa nah. Jadi rasa lain hujah kita habaan mansura karena kita kada ikhlas. Cuma sebutin dia harapan napa hujah kita umatnya Nabi Muhammad. Kita umatnya Nabi Muhammad. Kita mengharap syafaat Nabi Muhammad. Minta mudahan kita dapat syafaat, amin. Nah itu 5 buting tuh keistimewaan Nabi, termasuk tadi tanah jadi tayamum, tanah jadi tempat sujud. Berarti kita boleh sembahyang di atas jukung, boleh sembahyang di atas galangan perumahan, boleh si tukang sembahyang di atas samin. Kada ada alasan umat Nabi Muhammad kada sembahyang. Nah sama itu sambungannya. Dan sabdanya pula sallallahu alaihi wasallam, al ardu kulluha masjid illal hammam wal makbarah. Artinya bumi seluruhnya tempat sholat. Jadi bumi seberataan tempat sembahyang kecuali WC dan kuburan. Mengapa guru jadi kuburan? Dabitnya najis. Lah najis untungnya. Jadi pian jangan bertayamum lawan tanah kuburan. Kedesah. Dan jangan sembahyang melukupi tanah kuburan. Adapun sembahyang di atas kuburan anu bepapan ada masalah, bersajadah ada bapak. Yang kada boleh itu kada sing sajadahan. Ya Allah, ada kalau orang sembahyang tadudi. Nggih, orang tungtung dah sembahyang ge payah. Sidin tadudi. Apa amplok tak kair-kair sudah? Di hulu sungai be amplok. Ya Allah, pinta. Ada kawai adat tenang adat itu adat. Siapa kamu mulai tahu juga. Nah dia itu apa tak kayak air deh amploknya sekali datang orang tuntung dah dikubur orang sudah ya empat nah tuntung orang talkin orang bulikan lalu sembahyang di atas kubur. Nah kita tuh disuruh sandal itu jangan di apa dirasuk, harus dipacul, dijajak. Jadi pacul sepatu, pacul sandal. Jadi sembahyang itu di atas sandal. Jangan sandal tuh berasuk bekapit. Karena tanah kubur hukumnya najis. Paham ya kalau buntung lah. Yang kedua tadi hammam. Hammam itu bahari WC. WC itu paham ya sudah tempat orang bekami. Berarti najis. Nah cuma ada ulun lihat di HP nggih aagim kada salah sidin menangis ada orang kita Indonesia tikawi di luar negeri entah di Jepang entah di mana tikawi jadi inya itu mun hendak sembahyang waktu begawinya kada di tempat karena munya begawi di toko orang sariki orang pinta bahkan kita ada bisi kawan kita santri kita nggih begawi lawan non Islam nggih non muslim lalu inya sembahyang datang nang si orang non muslim itu di mamanya tuh sembahyang kamu di sini kerja bukan sholat kisah ulun ulunnya datang ke rumah
Jadi julun kayak apa pian? Ulun ampih guru kada lagi begawi ulun situ, kada lagi begawi di situ. Ampih ulun daripada ulun kada sembahyang. Nah julun bagus. Julun kayak apa wae gawian? Belum ada pang guru aja. Julun ada aja kena yang salah, jangan takutan. Jangan takutan ada aja. Julun kakawanan pian kayak apa Islam lah. Islam guru kayak apa inya? Inya guru kada sembahyang. Nah, gitu. Mamarasnya inggi pang guru aja. Jadi ulun alhamdulillah ulun keluar kada nak begawi situ. Rupanya inya tikawi di mana sembahyang. Kisah pura-pura bakami ka WC. Jadi WC itu kan kadang ngalih kada disimpan perselen. Jadi dikuboy, disimbur, imbah disimbur kan beresih kalau mau disimbur. Lantai kamar mandi itu kan punya disimbur beresih. Sembahyangnya di dalam WC. Ya Allah ya Rabbi, menangis aku agim menangis. Kan jadi ada aja orang tikawi begawi ke luar negeri, duit dicari, sembahyang kada tertinggal. Luar biasa, masya Allah. Kita bisa jual kok berjalanan ke menukar kamera hari. Kamera gini kan untuk jualan, nukar kamera hari lawan nang maajar nan ulun tuh pak. Kemana beri? Kada tumul, kada gampangan. Betetapihan ya. Tulak kada tumul tuh, bubuhan pencari Tuhan. Kada gampangan. Ya Allah ya Rabbi kada suwah, kada tumul tuh pian naik kayak andin tuh. Penjaga sapam nang security itu disalami bang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kayak masuk masjid bang ya Rep. Nah je sapam ini pencari Tuhan datang. Kada tahu kami betetapihan ada tahu orang bahasa lawas orang betapihan. Kada suah naik klip tuh naik klip. Ada kalau nang naik seorangan tuh imbas sampai pulang bahasa pulang turun. Maju orang bukit sama sekali. Ini kan ketahu banget kada suah. Dinto alhasil kami tiring. Tukang jaga-jaga nangan kada nang bakarudungnya. Kada nang bakarudungnya. Kalau lelaki tamah kada bakarudung. Cuma sabuting nang ada bakarudung ulun lihat tukang jaga wisi. Itu yang bakarudung, jaga wisi itu aja. Hanjil alhamdulillah ada aja di tumul ni nang bakaramat. Kenapa gerang? Tukang jaga wisi. Kada tahu bang kita ada nang walinya ya Allah. Ini tuh untung lah. Cuma nang kita sahid tuh lah. Jadi kayak pajar anu guru boleh aja lah. Ujar sidian boleh. Di hadis kada boleh. Itu kan orang di atas tanah itu kan rasapnya. Kalau kita perselen, kau aja disimbur. Nah, jadi hukum tuh hadis kada ubah hadis kada hamam bahari kada ada perselen. Hamam bahari asli apa? Asli tanah, munyabak kami di tanah, otomatis rasap pada rasap inya. Kalau wisi wayah ini kamar mandi wayah ini kan pakai perselen. Inya munya dikubui pasti mengalir keluar inya. Jadi ujar agim sah je kam sembahyang. Cuma aku je agim menangis melihat orang TKW Indonesia begawi di luar negeri, begawi lan orang kafir, cuma tetap sembahyang. Kada kawa di toko di dalam jamban sembahyang. Jadi kita orang Indonesia begawi di Indonesia kada sembahyang. Ya Allah. Ulun paling sakit hati buntung lah 2 ikong nang ada sembahyang nah. 1 tukang ulah masjid. Tukang masjid ini nah. Punya sampai jur asar nah jabul di bawah tangga. Orang sembahyangan pada seorang mau ulah rumah Tuhan. Bingung malaikat digaji kada kah? Malaikat yang diulah rumah Tuhan sembahyang kada dipujur pandir ulun. Yang sadih lagi nang nomor 2 tukang tabuk kubur kada sembahyang kada dipujur. Tukang tabuk kubur jakanya mati selajur kebuat. Seharusnya tukang tabuk kubur tuh paling hibat ma'amalakan anu jikrul maut, ma'amalakan nang bokong itu. Ya Allah, kenapa gerang saurang menabuk kubur lah. Jakanya mati selajur. Iya kada sambayang haja tukang tabuk kubur ya Allah ya Rabbi. 2 macam itu nang maulah nang kada sakit maulah kada sakit hati. Tukang bangunan maulah langgar masjid lawan tukang tabuk kubur kada sembahyang paling sakit hati. Nang lain gin kada sanang kada sembahyang. Apalagi nang 2 tadi. Nah, jadi mudahan anak cucu kita penyembahyang. Amin ya Allah. Nah, dia
ulun pian terdapat orang beri maras panglah orang nih pada sekolah bang ada bahan sembahyang kipayah jadi sembahyang juhur. Jadi mayat ini para kelawan tempat sembahyang itu musala ini nah orang. Jadi imbah tontong sembahyang hanyar dibawa ke langgar. Jadi orang sembahyangan ada lelakian tatap jadi parak jenazah parak mayat kita. Jadi jar bebinian pian apa kada sembahyang. Aku juga sudah menjamak juhur. Jurang apabila menjamak juhur subuh jar. Adalah sembahyang jamak juhur ke subuh. Dede orang ketawaan beritaan. Orang sembahyang jamak itu buntungnya asar bawa ke juhur, juhur bawa ke asar. Belum pernah lagi terdengar jamak juhur bawa ke subuh. Itu tanda orang tuh pada penyembahyang kan beri maras. Nah, jadi mudahan keluarga kita, keturunan kita, juriat kita, mudahan jangan tertinggal nang 5 waktu tuh, amin ya Allah. Mun ada orang ketujuh membasuh siku mah ibu untung banget dunia akhirat, untung bener. Faidah, hendaklah hamba selalu wukuf alat turab. Wukuf tuh berhenti ala di atas, turab itu tanah. Yakni, nah ini tasawufnya nih, asrarnya nih. Yakni sifat kehambaan seperti hatinya selalu bersifat fakir, yakni hati tiada merasa milik sekalipun kaya dan berilmu, dan tawadhu yakni rendah hati karena asal tanah dan kembali kepada tanah, seperti badannya selalu di dalam ibadah kepada Allah Ta'ala dan khidmah kepada hamba-hamba Allah Ta'ala. Mudahan kita kayak tanah. Tanah itu sifatnya 2. Tanah, panah kan 2. Nomor 1, tanah itu benda mati. Ya Allah, benda mati. Nah, kalimat benda mati, nggih, benda mati serit panah ke bawah. Jangan ada rasa milik. Jangan ada rasa milik. Orang mati adalah diisi milik dede, diwaris orang lagi. Jangan ada merasa. Mudahan alim, mudahan hati jangan merasa alim. Nang alim tuh Allah. Mudahan disugihakan Tuhan. Nyaman bawa kap bersedekah. Ya Allah. Nah, ini data. Anu cuma anu mudahan jangan sombong, amin. Jadi sekali lagi tanah itu sifatnya 2. 1 benda mati. Benda mati itu pasti sifatnya inyak kadeda merasa milik. Bepangkat, cuma inyak kadeda merasa bepangkat. Ya kah? Alim di kiau orang, cuma inyak kadeda merasa alim. Karena alim tuh Allah jinya. Ya Allah, sugih pemurah, inyak kadeda merasa sugih, nang sugih itu Allah. Kita ini pinjaman aja pada taan, pinjaman. Ya Allah, pelana kuda aja, pelana kuda. Jadi si pelana itu sebenarnya ampun kuda atau ampunnya kuda. Ulun ulang. Kuda tuh ada kalau bisi pelana, nang kedudukannya tuh, nah kedudukan jukinya tuh, nah pelana. Musrajan kan? Nah, rakib tul parasa, musrajan. Musrajan itu pelana. Nah, pelana itu milik kuda atau milik ampunnya si kuda? Pasti milik ampunnya kuda. Cuma orang menyambat pelana ini pelana kuda. Jendela rumah. Kayaknya rumah itu beisi apa? Beisi jendela. 4 batakon. Jendela itu milik rumah atau milik ampunnya rumah? Mudahan paham. Dintu jua kasugihan di kita, dintu jua ilmu di kita, dintu jua pangkat di kita, sambetannya naham ke kita. Sebenarnya nisbahnya ke Tuhan beritaan. Jadi si kuda jangan merasa milik. Pelana itu kuda, ampun patuanan saurang.
bukan ampun ikam kuda cuma memang orang menyambat pelana kuda ya kalau jendela rumah kayaknya rumah tuh diisi jendela, sebenarnya jendela tuh bukan milik rumah, milik ampunnya rumah. Jadi si rumah jangan sombong sama itu tauhidnya, sama itu hakikatnya, sama itu tasawufnya. Ini penting banget, ini penting banget. Penting banget. Kita takutan kasugihan kita kayak karun, ilmu kita kayak Bal'am Ba'ura. Paham ya Allah bentang? Nah takutan tahijab kita lawan Tuhan. Ilmu itu nikmat, kasugihan itu nikmat. Cuma mudah-mudahan nikmat membawa kepada rahmat, jangan nikmat membawa kepada niqmah. Ya kalau ain berubah menjadi qaf ganal, nikmah menjadi niqmah. Niqmah itu siksa ngarannya. Nah, jadi oleh karena itu penting benar. Ada kisah-kisah, ulun berkisah. Ada kisah bahari di Basrah zaman tabiin. Nah, ngaran sidin Malik bin Dinar. Malik bin Dinar kan terkenal wali nih. Asalnya pemabuk beruntungnya. Dan sidin polisi asal. Polisi pemabuk pulang. Nah, cuma Tuhan hendak memberi hidayah lah. Awaluhum lusus, akhiruhum khusus. Inta. Itu perbedaan wali lawan nabi. Kalau nabi beruntungnya inya mulai kekanakan sudah dijagai Tuhan sudah dijaga itu sampai inya katuha, sampai inya dilantik jadi nabi rasul. Itu kada mau nabi itu kada ada maksiat pang, belum jadi nabi kan dijaga Tuhan sudah. Kalau wali kada. Jadi wali itu bisa aja inya asalnya banyak maksiat. Soalnya ujung-ujungnya inya bertaubat, menangis, lalu inya rajin beribadah, bisalah jadi wali. Kenapa kada bisa? Anu mudahan kita kayak Habib Ali Al-Jufri, amin. Habib Ali Al-Jufri sama ini sidin memandang orang-orang beriman nang kada sembahyang, minuman, maubat, itu sidin memandang seperti intan nang diandak di tanah nang igat. Intan seperti bercelumur dengan tanah. Jadi ujar Habib Ali Al-Jufri, ikam jangan memandang licaknya. Ikam jangan memandang inya telirnya. Ikam jangan memandang inya kada sembahyangnya. Ikam jangan memandang inya maubat, inya maksiatnya. Itu licaknya. Nang dipandang di dalam hatinya ada iman lawan Allah. Ada iman lawan Nabi Muhammad. Mudahan paham. Disinilah dakwah itu jadi kasih sayang. Kalau kita lain, kita tuh punya maitihi orang maksiat, nang kita pandang tuh maksiatnya nah anak menampiling aja tak, anak meninjak menampar aja tak. Kada melihat inya tuh umat Nabi Muhammad. Kada melihat kita di hatinya ada iman kepada Allah. Kan punya ada iman kepada Allah sekalipun seberat zarah, insya Allah dakhalal jannah dan dapat syafaatnya Nabi Muhammad. Seharusnya adab kita jangan melihatakan, jangan mawadah, jangan mencaci, ambil, bawa ke mana, bawa ke ranah dibesoh. Jadi licaknya hilang, timbul intannya. Mudahan paham sama itu. Jadi ulun nih, sama ini dakwah tuh lah, sama ini dakwah tuh sama itu. Jadi sama ini dakwah nih beruntungnya kita bukan mendakwahi orang nang rajin aja, kada. Jadi orang nang licak-licak tuh nah. Jadi jangan memandang licaknya, yang dipandang di dalam licak tuh ada intannya. Jangan nang dipandang teler mabuk maubat kada sembahyangnya, nang dipandang di hatinya ada iman kepada Nabi Muhammadnya. Bujur juga. Munya kita wadah kita hinakan, kenanya sesar bejauh kenanya. Sama itu dakwah nang kasih sayang Habib Ali Al-Jufri itu. Masya Allah. Kemudian kita ditolongi kayak sidin. Ya kalau lah dakwah itu billati hiya ahsan bil mauizah hasanah. Ya kalau bi qudwatin hasanah. Dakwahnya sama itu tak. Di mapak ada orang yang banyak masuk Islam bu untungnya. Jadi wahabi itu jadi banyak yang bertaubat gara-gara Habib Ali Al-Jufri. Bahkan orang kafir tuh banyak bertaubat masuk Islam gara-gara Habib Ali Al-Jufri. Karena Habib Ali Al-Jufri itu masya Allah, Syiah aja bertaubat, Wahabi bertaubat, orang kafir masuk Islam. Karena Habib Ali Al-Jufri itu lembut banget. Seandainya kada ada iman, nang dipandangnya napa? Inya itu kan keturunan Nabi Adam. Nah itu nang dipandang. Nabi Adamnya.
Nabi Muhammad orang Yahudi mati berdiri Nabi. Jadi ujar sahabat, Yahudi Nabi, Yahudi. Jadi ujar Nabi Muhammad, apakah inyak kada cucu Nabi Adam? Nabi Adamnya tuh nang dipandang Nabi Muhammad, padahal nang mati itu Yahudi kafir. Anu mudahan kita kayak itu. Amin ya Allah. Nah, dintu tuh beuntungan. Jadi nang dipandang lakon kayak itu. Jadi hati kita tuh kada benci. Jadi satu dulu lah. Nomor satu, tanah itu benda mati. Ingatakan benda mati kadeda merasa diisi milik. Nomor dua. Tanah itu adalah benda nang rendah. Dalam kurung benda nang hina. Cocok kayak iblis tuh sombong. Ya Allah. Apa ulun sujud lawan Adam? Ulun pian cipta dari api, sedangkan Adam dari tanah. Memang jahirnya tanah itu ibaratnya martabat. Kan anasir itu kalau bahasa apa elemen ngarannya? Elemen. Ada anasir. Anasir itu ada 4. Paling tinggi anasir api. Api itu paling tinggi. Cocok iblis itu sombong. Yang kedua anasir itu angin. Ranking 2 angin. Oleh karena itu angin itu beda sanak lawan api. Nya mau keapiannya angin bakawan. Apalagi mana keapian angin datang, itu cepat banget habis. Ya orang bahari kalau menghidupi api itu kan ada nang buluh-buluh. Orang betiup, inya betiup besedut yang debunya tak kemuntong. Bahari kada beakal. Bahari dapur kayu bahari abah tuh bahari arwah abah arwah mama tuh kada nang kumpur hok wayah ini pang. Kada kumpur gas pang bahari nang itu betiup. Berarti api itu kawannya angin. Inya mau angin lawan api selesai. Capat barau. Capat nyarak dinto. Nah, ini besuberangan. Nah, lain turun ke bawah hanyar air. Ranking 3 air. Ranking 4 paling hina tanah. Nah, si tanah itunya beda sanak lawan air. Nya beda sanak. Beda sanak. Kita ini kan dari tanah ya, nah kita minum nah. Ya beda sanak. Lihat orang mau ulah apa toh? Mau ulah kendi kan, maulah tajau, maulah kendi, maulah bata, pasti campurannya apa? Tanah tuh orang maduk samin aja campur banyu, kada mau kada banyu, inyaknya tanah tuh desanaknya nyedintu buntungnya. Jadi api bedesanak lawan angin bu untungnya. Hamai kala betul tanah bedesanak lawan banyu. Dinto cocok kayak iblis nih kada sanang lawan Nabi Adam, sebagaimana api kada sanang lawan banyu. Ya Allah, dinto kita jangan banyu, tanah tuh gin bisa memadamkan api. Orang beri punya meninggalkan rumah, memadar nasi, sudah masak nasi, kada disimbur pang lawan banyu, punya disimbur belah 2 dapur. Takuni orang tua, belah 2-nya, nah kayak cangkir juga, pecahnya. Nah dinto, kamana memadamkan? Dimasukkan ke dalam abu, nah pajahnya. Jadi habu itu hukum tanah, mampu memajahkan. Cuma pemadam tetap banyak, ada dapang 2 tanah pemadam. Kalau ini sampru tanah keluaran. Pada tanah tuh memajahkan juga. Ada gampangan. Cuma berat bawaannya pacah anoban. Telah cuma sama itu telah. Nah jadi ngatakan buntulah memang tanah tuh hina. Nah timbul kaidah yang kedua. Kenapa yuk jangan rasa mulia. Nah sudahlah. Ulun ulang. Kita nih manusia dari tanah. Nabi Adam dari tanah. Ya Allah. Nah dinta munya kita dari tanah, ingatakan si tanah tuh sifatnya 2. 1 benda mati jangan rasa diisi milik. Nomor 2 tanah itu hina. Cocok kayak iblis kada sujud lawan Nabi Adam karena menganggap hina, dasar hina. Lalu kita mulianya kita bukan asal kejadian kita, mulianya kita karena Allah yang memuliakan kita. Mudahan paham.
Jadi kita di tanah jangan ada rasa mulia. Itu aja Gen. Buang dua rasa. Satu, jangan ada rasa milik, sekalipun alim, sekalipun sugih, sekalipun berpangkat, jangan ada rasa milik. Karena sombong. Yang kedua, jangan rasa mulia. Kita di tanah. Yang mulia tuh Allah. Tajalli ke kita. Nah, gitu. Babulek. Jadi Malik bin Dinar nih Bu untungnya di kota Basrah itu talalui kakanakan. Jadi marra ala sabiyin. Kakanakan itu agak aneh. Jakanya kada aneh kada ada kisah. Nah ngapa yuk anehnya tuh? Kakanakan itu bermain-main tanah. Bermain kisah tanah loh hari ini. Bermain-main tanah. Cuma sambil main tanah tuh kena behanu tertawa, kayaknya menangis. Gila karena ngapa kah? Kan aneh nih. Jadi si dini hendak anu manusia ini kan kepo ngarannya. Kepo tuh hendak tahu. Nah, itu tuh hendak tahu. Jadi si dini memarahi hendak assalamualaikum sudah. Assalam kada jadi. Kenapa kada jadi yuk? Seorang tua kok masa memberi salam lawan kakanakan? Seharusnya kakanakan memberi salam ke mana? Ke orang tua. Anu ada gengsi nih. Ada gengsi, ada sombong. Ada gengsi, ada sombong. Lalu berpikir keingatan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han Bu untung mengingat Nabi Muhammad saja Bu untungnya hati bersih. Kenapa mengingat Nabi Muhammad? Nabi Muhammad itu jar memberi salam ala sagirin au kabirin. Nabi Muhammad tuh kakanakan kah? Orang tua kah maginnya? Kakanakan aja Nabi Muhammad memberi salam. Bubun Habib Al-Jufri kakanakan aja dicium tangan. Ya Allah. Nah, gitu tak. Jadi keingatan Nabi Muhammad asalnya kada kon rasa gengsi kan, seorang tua ini kan anak kan, cuma keingatan Nabi Muhammad. Lalu assalamu alaika ya sabi, ujar kakanakan menyahuti wa alaikassalam wa rahmatullah wa barakatuh ya Malik bin Dinar. Takajud sih dia. Nabila tahu alon ngaran kok. Jadi ujar Malik bin Dinar, bima Arab tani wa kunta la tarani. Kayak apa ikam tahu lawan aku nih Malik bin Dinar, ikam kada pernah melihat aku. Jakanya wah ini kan melihat di YouTube suah. Umpama contoh. Ini kada suah berdepat-depat, YouTube-nya belum. Jadi ujar kakanakan tuh berucap nggih iltaqata ruhi wa birruhika fi alamil malakuti. Kita sudah berdebat Malik bin Dinarai di dalam alam arwah. Cuma pian kada ingat. Ujar Malik bin Dinar wali ini. Kakanakan ini wali. Orangnya belum balik, belum 15. Tahu. Aku aja kada tahu. Kita di dalam parut aja kada ingat apalagi di dalam alam arwah. Ya kalau kita jangan di dalam alam dalam parut. Nang seminggu semalam aja diingat. Pada SPP belum bayar. Ini contoh aja contoh. Ih belum bayar kajar. Tenang di dunia tenang sudah hidup. Ya apa nang dalam parut lawan kita. Nah jadi Bu untungnya alhasil aku 4 betakun lah ujar kan ini sudah ada istimewa dan ini orang Arab nih. Mal parku bainal akli wan nafsi. Apa perbedaan akal lawan nafsu? Nya orang ahli tasawuf tuh kan takunannya masalah hati juga. Ini tampulo kakanakan nang harap nih. Apa perbedaan akal lawan nafsu? Jadi ujar nang kakanakan bermula nafsu pian nang menegah pian memberi salam lawan ulun tuh nafsu. Takajud sih dia. Tahu. Akal pian lah yang mendorong pian memberi salam ke ulun karena pian mengingat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
itu tuh kadang ngalih kada apa perbedaan akal lawan nafsu di malam arba nih nah orang nang benafsu kada turun orang beakal turun paham ya lah ini kada tersinggung nya kan turun beritaan kecuali ini mendengar YouTube hanya tersinggung mudahan paham insyaallah mudahan hidup menggunakan akal hidup punya menggunakan akal pasti menuruti Nabi Muhammad karena akal itu hakikatnya nur Nabi Muhammad. Buka kitab Ittihab Sarah al-Ihya wal muradu bil akli nuru Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jadi punya tak umpati akal, tak umpati nurnya Nabi Muhammad. Jangan mau umpati nafsu, punya umpati nafsu, tak umpati syaitan. Si syaitan ini, si nafsu ini yang menegah memberi salam. Jangan salam ikan tuha gengse. Nah itu nafsu. Orang hebat gini nih. Jadi ujar nang Malik bin Dinar apa ikam main-main tanah nih padahal ikam nih orang harat seharusnya Quran di tangan tasbih di tangan dalail di tangan ini umpama contoh kitab di tangan napa tang tanah ha? Ujar Sidin ulun nih jadi ketujuh main tanah ulun ingat akhirat karena kita dari tanah dan macangan kembali ke tanah umma ai ditalkini orang Sidin bujur juga kan kita kan dari tanah macangan kembali ke mana ke tanah jadi ulun ketujuh main tanah nih supaya ingat kita nih ke akhirat kena jadi ujar Malik bin Dinar pulang tambah penasaran sih dia nih ikam napa tadi kulihat menangis kena tertawa kena menangis kena tertawa ketika ulun tertawa ulun keingatan rahmat Allah keingatan surganya Allah karena kita punya bulik ke akhirat antara dua punya kita masuk surga beuntung kita ngintu nang ulun tertawa punya kita ke neraka sakit hati ulun menangis ulun jadi ujar ikam nikah kanakan ikam ini belum balik ikam ini belum ada dosa mengapa ikam menangis ujar kakanakan itu ulun melihat mama bemasak di rumah inggi bemasak di rumah sidin menyurung kayu bebangkih kada hidup kayu bebangkih kecuali dilikit itu kayu halus napa ngarannya tuh orang anaki kan pon inggi ranting-ranting tuh nah dinyalai lalu yang ganal tuh nyalanya napa yo bahasanya ya pon suluh nang lain pang buntang anak mencari bahasa pian nah kalau ulun mun kada salah mangarani anaki jadi api itu dianaki nang kayu orang mangawah kayu pembangkit gana-gana baal pulang hujan kada hidup polonya biar tuhuk no sadrum nyagas hidupnya pajah pulang inang dianaki itu nang kayu nang halus nah dinta nah ulun ni takutan Malik bin Dinarai bujurai ulun kada berdosa kalau ku ulun tuh nah menyaraki nang di neraka menangis Malik bin Dinar menangis melihat menangis buka kakanakannya buka tidak buka itu apa nang anu menangis kanang tua sekalinya anu ada orang mentok ujar Malik wahai Fulan bin Fulan ikam tahulah siapa itu toh itu adalah cucunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam buyutnya Nabi Muhammad Ali Zainal Abidin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad cucu waladul Asad anak singa tuh singa dinto tetangis Malik bin Dinar tetangis Ali Zainal Abidin kekanakan dia orangnya cuma makrifahnya luar didikan kuitan orang lawan darahnya juga itu darahnya jadi kemudian kita beruntung amin berkata Al-Arif Billah halaman sebelah berkata Al-Arif Billah pada mentafsirkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma ahyini miskinan ya Nabi Muhammad wa amitni miskinan wahsyurni fi jumratil masakin nah Pak ujar Arif Billah wa haqiqatul miskin man la syai'a lahu ghairullahi ta'ala wa huwa ahlullah Allahumma ja'alna minhum artinya miskin di sini adalah hamba yang tiada merasa memiliki sekalipun orangnya banyak berduit bukan miskin tadi berduit lain
merasa kadeda memiliki atau tiada rasa sukun hati. Sukun itu tenang, tenang, senang, kecuali dengan Allah Ta'ala aja. Nah, mudahan kita ditolongi sama ini, amin ya Allah. Yang tetap. Nah, disinilah di dalam manakib Syekh Abdul Qadir Jailani, Sidin berpindah mazhab. Setelah mazhab Imam Syafi'i, Sidin berpindah ke mazhab Ahmad bin Hambal. Orang kealiman tuh lah. Jadi ilmu tuh bukan satu mazhab aja. Kita sapi itulin kan kada tuntung ketemuin mengaji. Tuntung mengaji kada paham aja juga. Ya kalau nih dinteta. Mudahan diberi Tuhan paham mengaji, amin. Jadi si Abdul Qadir Jailani Masya Allah lalu bertamu di dalam alam arwah. Itu sudah meninggal tolah. Siapa yang meninggal? Abu Hanifah. Abu Hanifah ketemu lawan si Abdul Qadir Jailani di dalam alam arwah. Ujar nang Abu Hanifah, wahai si Abdul Qadir Jailani, wahai Sultanul Aulia, sultannya wali-wali, mengapa pian kada umpat mazhab ulun tang memilih Syafi'i lawan Ahmad bin Hambal? Bealih pang mazhab ulun juga. Ulun itu pian taulah mengaji lawan Ja'far Shadiq. Dia tupian. Ja'far Shadiq dia tupian. Ulun ini nama ngaji. Jadi kada kegampan Abu Hanifah tuh guru Sidin Ja'far Shadiq. Apa jawaban si Abdul Qadir Jailani? Ampun maaf Sidin, ikam sugi. Itu kalimatnya, ikam sugi. Karena di dalam kitab Ta'limul Muta'alim itu kan Abu Hanifah itu penjual apa? Penjual kain sutra. Sidin bisi tuku gana, tuku kain. Sugih Sidin, Abu Hanifah tuh sugih. Murid tuh diungkusi Sidin. Man mudahan kita kayak itu. Amin banget ujar ketawanan. Apalagi yang belum SPP tadi, amin ya. Bisa lajur banget nyinggung akan. Dinta Abu Hanifah tuh pian ilmunya, duitnya, sugihnya pemurah. Cuma sekalipun sugih pemurah, tetap si Abdul Qadir Jailani Imam Syafi'i dengan Ahmad bin Hambal. Mengapa gerang Ahmad bin Hambal miskin? Sama ini aja umpat tasawuf aja. Mudahan sugih duit di tangan. Mudahan hati kita jangan merasa sugih. Kan munya kada merasa sugih berarti apa? Oi, mudahan banyak berduit di tangan. Nyaman bantu nang tanah betabuk itu tuh. Nah, selajur pulang. Ya kalau jadi guru nih ketujuh banget nyinggung orang. Cuman dia disinggung insya Allah kada sare. Nang datang ke sini hati bersih berdataan. Amin ya Allah. Ya Allah, mun kada bersih kada tahan duduk di sini. Ya Allah. Nah, dinta. Jadi bu untungnya kita berdoa murah rezeki aja. Yang penting hati kita jangan pemalar. Karena orang pemalar itu rasa diisi milik. Mun orang tuh nak ada bahasa bisi milik pasti orang tuh pemurah. Kenapa jinya? Membagiakan akun orang juga. Mudahan paham. Nah, ditata. Sama itu langkar bener sama itu. Kemudian sambungannya yang keempat kah? Ya kan? Kita kalau yang keempat mengetahui waktu sholat inggan situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak umroh bahaji. Mudahan dapat bini nang solihah. Mudahan anak cucu kita, zuriat kita sampai hari kiamat solih solihah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah, amin. Al-Fatihah.